Pamiarsa, pinaka eedan upacara piodalan ring Pura Dalem Tugu, nemonin rahina purnama kasangane lintang, kalaksanayang upacara melasti. Pamargin melasti kairing olih pasemetonan Sira Arya Kubon Tubuh Kutawaringin sajebag Bali. Sajeroning upacara melasti sane kairing olih pasemetonan Sira Arya Kubon Tubuh Kutawaringin sajebag Baline puniki sampun sida mamargi antar labda karya. Duaning ring pamarginnyane ngarepin sabeh deres, nanging pamelastian sida mamargi antar. Pasemetonan Sri Arya Kubon Tubuh Kutawaringin ngiringang antuk manah garjita taler semangat ring sajeroning upacara melasti sane kadulurin antuk manah garjita taler semangat ring sajeroning upacara melasti sane kadulurin antuk nedunang Ida Betara ring Merajan Agung kawitan. Manut Ketua Umum Pratisentana Sira Arya Kubon Tubuh Kutawaringin, Ketut Merta, madasar antuk rasa sinarengan taler pasikian manah saking pasemetonan, sajeroning nglaksanayang upacara melasti puniki kaaptiang pungkuran sida kadadosang tetulad. Mangdane nilai-nilai pamargin pasucian Ida Betara sane sampun mamargi rahina puniki masikian, sinarengan, kaanggen suluh sukat siku-siku ring sajeroning ngamargiang pasemetonan puniki, jagi nincapang karumaketan pasemetonan Pratisentana Sira Arya Kubon Tubuh Kutawaringin sajebag Bali Nusantara, rahina mangkin kantos riwekes. Tiosan punika panglingsir Pura Merajan Agung kawitan Jero Mangku Gede Semaya maosang, melasti utawi upacara pasucian puniki kamargiang nemonin rahina purnama. Ring pamargin puncak piodalan ngawit magenah ring Merajan Agung kawitan, raris ka Pura Pedarman Dalem Tugu. Pamargi upacara sampun kakawitin duk rahina Sukra, nedunang puniki krama istri, krama lanang, mangda prasida ngayah, nyayagang pacang nyanggra upakara puja wali lan pamelastian kadi mangkin. Lanturang ngantos mangkin Ida Betara sinarengan masucian, punika nyujur Segara Watu Kelotok, raris benjang puniki puncak puja wali Ida Betara ngawit semeng, riinin ring Pura Merajan Agung kawitan, lanturang raris ring Pura Pedarman Dalem Tugu. Rihan Pura Kawitan Dalem Tugu Wayan Suparto nugesang, duk warsa 1903 benang, wau ring warsane mangkin, pamargi upacara sida kamiletin olih pasemetonan antuk sinarengan. Kaaptiang pungkuran sayan nincapang rasa karumaketan pasemetonan antuk sinarengan. Kaaptiang pungkuran sayan nincapang rasa karumaketan taler pasikian manah. Titiang ngayu bagia antuk napi pasuecan Ida sampun sagilik saguluk. Titiang ring Pura Dalem Tugu, Pedarman Kawitan, taler ring Merajan, taler ring Bapak Profesor Ketut Merta, pinaka Ketua Umum Pengurus Provinsi sampun sagilik saguluk. Nika pangaptin titiang dumugi ngantos riwekas puniki. Nenten malih kajanggelan-kajanggelan sane napi wastane sakadi dumun. Sajeroning pamargi melasti kadulurin antuk nedunang Ida Betara ring Merajan Agung kawitan, selanturnyane nyujur Pura Watu Klotok. Upacara melasti kapuput olih Ida Pedanda Gede Giri saking Griya Kamasan Klungkung. Puncak piodalan kamargiang nemonin tanggal 10 Maret warsa 2020. Bayu.